Shalom. Shalom. Shalom a cih ciang pen note tungah nopna om ta hen. I gal tu sang nai tu leng nop sa zaw veng aw. No thu i sam e. Tuni pen i et hang pen tawm i ci hang pen a mel hoih teng pai in na sia mahmah mawk sang. Lai Siangtho khat sim nuam ing hi. Tukal ni khat ni teng khong a ka lungsim sunga om in i veka i theihsa Matthai sunga a om, van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi a cihna. Hi tengah zong om in no zong na sim. Tua hi na worship te a kipan hi pah. I veka a utte thangahte ding thei. Thangah lote la tu thei. Ding le te bel et lawm zaw maw. Kipan ni leh. Tu ciang dong a cih tawh. Topa na hong Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Pasian le tenin nong guan hi. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian penpa kei nong itna. Mitmuh thupha. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cing zo kei. Ka kammalte'n zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntungin na kei tung na hoih hi. Zingsang ni thak khuavak pha. Zingsang ni thak khuavak pha. Sun le zan hun hoih hun manpha. Nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le tenin nong guan hi. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian penpa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cing zo kei. Ka kammalte'n zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntungin na kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei hi lo, dip ding huih siangtho nong pia hi. Puahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na hoihna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian penpa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cing zo kei. Ka kammalte'n zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ka kisap pen, kisap pen nangmah lunggulh, lunggulh pen Topa nangmah Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh, kong lunggulh hi Topa, na tawntungin nong lawnna, nong pilna, sang pen a kom zong nang kong kisam, mun niam pen a kom zong nang kong kisam. Pen a kom zong nang kong kisam, pen a kong kisam. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong pilna. Sate lui tui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le biak ding hi, kong lunggulh hi. Gamsate, gamsate lui tui luang a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le biak ding hi, kong lunggulh hi. kiangah hong pai mimal kim khat ciat in nang lunggulh dingin ka lamen hi. Topa nang tua ahih manin nangman hih munah thu kigen ding tengah nangman hong ompih inla, la kisa ding thu kigen ding tengah kote in thak ka hunte a panna pan dongah tawpna dong nong cing ding utin Topa Jesu min suangin. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah Topa in mate ei teng cidamna ludamna hong pia in ah ei teng kimu khawm kik dingin ah hun a hun hampha hong pia kik Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Masa in ah mate i vekpi in ah dingto phot ni in ah, ding kik ni in ah Lai Siangtho kidawnna maw. Hong pan ning in ah no kang pen maw. Topa Pasian aw, nangmah itna kip om bangin kei hong hehpih inla, na hehpihna lian om bangin ka thu palsatnate hong phiatkhiatsak in. Topa aw, nangmah kong beel hi, keimah hong zahhuaisak kei in. Bang hang hiam cih leh nangmah in keima suangpi le ka kulhpi na hi hi. Ka Pasian aw, migilote khut sung pan keimah hong hon in. Bang hang hiam cih leh nangmah in keimah lametna na hi hi, Topa Pasian aw. Amah in a thakiam mite, a cimawh mite hehpih a, mi cimawhte nuntakna honkhia hi. Na lamdangte a bawl amah bek ahi Israel Pasian Topa in thupha ngah ta hen. Thuciam Thak ah, no thu na nget uh ciangin innsung tawngah lut unla, kong na khak khit uh ciangin a kilang lohna munah a om na Pa uh kiangah na ngen un. A kilang lohna a a om na Pa un phattuamna a hong pia ding hi. Tuate tawh kibangin na hih kei un. Bang hang hiam na cih uh leh na deihna khempeuh uh na nget ma-un na Pa un thei zo hi. Tua ahih ciangin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un. Note in mite mawhna uh na maisak uh leh vantungah a om na Pa un note mawhna uh hong maisak ding hi. Amen. Topa in i Lai Siangtho simna eite mimal kim i tan kim ciat ding nuntakpih kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Tuni pen hiah Pa Sial Thang maw hi in ah, den in ah nang na sepsak in ci in ah amah inn lamah kileh kik in ah, kei inn lamah ciah phot ning ci dan hi tuak in. Amen. Tuni in ah mate kei un hong hun uk hong semto suak ding ka hih manin ah, tuni in ah hiah mate bulletin nei kim ciat dih manin ah hong zasak suk nawn kei ning in ah. Nuni hong pai lo mate. Sumpi ap nuni hong pai lo man, hong pai lo ahih ciangin ah Pa Piang in neihsak ding hi. Ci a cial hi pah hang in ah. Tua lo, hong pai lo. Om kha ngei mate. Lungdam ahi mate, Topa in ah eite kal khat khit kal khat hong cing hong kem in ah i sep i bawlnate mate hong gualzawhpih toh. Haksatna om lo hi lo in ah tuate hong kantanpih toh. Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Tuni hi leh mate ei bang nunglam sang tawm zaw deuh maw? Nunglam sang tawm zaw deuh hang in ah, ko innkuan pa zong kikhawm lo mate. Pa Tuang ahi zong in ah, Nu Lunte maw, amau bel zato ah om ahih manin ah, amau zong mate i thungetnate hangin zong hoih mate noptuam Topa nong dawi manin ah, inn lam hong zuan thei nai lo hi in ah, tua zong mate pulak pah ni ding ciang mate thungetna phawk ni cih hong pulak ing in ah, tu in ah a banah paito ding a, Topa hong cing hong kepna mate sepna bawlna ahi zong in ah Topa thupha hong piakte lungdam thu kohna a nei nuam mate lasa nuam phatna pahtawina a nei nuam khempeuh tua hong pai masa dih pan ah hong pai tawpna dih dongah khutbetna tawh muak ngeingai ni leh. Halleluiah. Kei kong din pen tetti khan ding hi lo in ah mate, thuzaksakna le Sunday school te vai bang a le themkhat hi na ci sak deuh ni maw. Ko ka ngel dan uh hi le pen Sunday school op khin zong pen tun tu kum a kipan kik ahih ciangin ah mate Sunday school te hi thei le, kal nih khat vei maw hi kei le kha khat khat vei ko i senpi dandan mate a tungah hong ding ding ung ci hong ngen om ing. Tun bang a le bulletin sungah zong kiphiat khin ahih ciangah mate tua hun dingah om lo ahih ciangah tun thuzaksakna tetti khanna sungah hong ding hi ung ci-in ah hong zasak nuam masa ing. Tua khit teh nu le pate i hong nong theihpih ding uh ka ut uh pen, hih bang a le i naute pen amau a tamzaw pen Mangpau pen nopsa zaw in ah, ahi hangah pen Zolai zong ko sinpih mah maw, Lai Siangtho zong Zolai sinpih mah ahi hangin ah, la khawng ahi zong mate Mangpau tawh Zopau tawh ka hih theih zahzah hong om ding ka hih man uh in ah mate hong telsiam vun ci-in ah hih teng panin ah hong zasak nuam ing. Tu-in ah mate hih naupang teng tawh mate la tawh, Lai Siangtho simna tawh Pasian pahtawina hong nei nung la khutbetna tawh na muaksak ngeingai uh le mate. One, two, three, Jesus is alive. One, two, three, Jesus is alive. He died for you and me, but on day three, Jesus rose again. Jesus is alive. One, two, three, Jesus is alive. One, two, three, Jesus is alive. He died for you and me, but on day three, Jesus rose again. Jesus is alive. God loved the world, so he gave his son. Jesus is our friend. He loves everyone. God loved the world, so he gave his son. Jesus is our friend. He loves everyone. We sing one, two, three. Jesus is alive. One, two, three. Jesus is alive. He died for you and me, but on day three, Jesus rose again. Jesus is alive. God loved the world, so he gave his son. Jesus is our friend. He loves everyone. Oh, yeah, one, two, three. Jesus is alive. One, two, three. Jesus is alive. He died for you and me, but on day three, Jesus rose again. Jesus is alive. Jesus rose again. Jesus is alive. Jesus rose again. My Jesus is alive. Lai Siangtho bek hi lo maw, naupangte a mu a dinga zong bang a le confident maw, a mu a dinga bang a le, hih laitakah maw, a pau theihna, a ding theihna nga maw, a mu a hih ngam theihna nga pen a moh le moh zong maw, na thei bek hi lo na, a moh le kam ngiat pana zong Lai Siangtho bek hi lo na, a dang zong dot tomtom na zong lak ding ci zong hong theisak nuam ing. Ina, dinga ka i sim mah banga maw, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a bawl hi a cih mah bangin ah, a ni khat ni-in maw, bang bawl hi ci-in pen Naomi in a patna, Mangpau in maw, a ni khat ni bang bawl hi ci-a gen ding hi. What does God made on the first day? Light and dark. A tang le a mial hi ci. And what does God made on the second day? Sky and water. And what does God made on the third day? Land. And what does God made on the fourth day? Moon, sun, and stars. And what does God made on the fifth? Animals and food. And what does God made on the seventh, I mean, sixth day? Woman. And what does God made on the seventh day? Okay. Topan thupha hong piasak ta hen. Ko a mailam ah zong maw, ka hih zawh semsem nang le nu le pate maw, thungetna tawh hei zongin ah, en pan hei zong nang panpih un ci ngen nuam ing. pa bel lau lo pai. Hih Lai Siangtho pen gen lo thei lo dan. Nungkal a hong om den ei ciang Lai Siangtho hi den a ka sim, worship a ka sim. Matthai a lian 11, 20. Pan kikap a kip mite aw, hong pan ka tawldamna kong pia ding hi a ci. Tua in ah gen bel thupi bel thupi sa sawm lo den a hi, a tawpna wan lamal tawh kituak lai. Pastor pa, tua pen bang hang ka ci a le, nang pen, nang a ahih kei leh zong, hih na biakinn ah na gen ding a mi khat teitei ka thei ding hi. Tua pen na hih kul hong ci ei. Ken bel hih sawm lo in koih hiam. Den a worship sungah bang ei tam teng thei kang la ka sin lohpi khong pai go ka theih loh khat hi lai lai. Tua tawh nawngkai luai ciang hih pen bang gen nuam kei hiam cih leh, ei sungah zong maw, ei sungah mun buah. Tua ciangah, gimna pan kikap mite aw, a pua gim mi khempeuh amah tungah i zot a, i lunggulh takpi a i zot a le Pasian in i kisapna i sang zong thei zaw hi. Den a i Lai Siangtho simna zong amah thu zong i nget theih lo ang, den a Lai Siangtho simna thunget dan ding zong hong gen. Vantunga om kote Pa aw, tua pen pongman i cih cia le zong aman i kisapna ei sang zong thei zaw. Ei, ken zong kei kisapna tua kisam ka cih pongman, ken kei kisapna tua zah pia, kuaman thei lo, amau kisapna man taktak pen. Tua i vantunga om kote Pa aw, pongman i cih, lungsim a zong i cih a le pen aman hong pia ding hi. Na lunggulhna hong tangtung ding hi ci. Hon sawm ngei. Halleluiah. Tuni in ah mate, hih banga cidam taka mate, hong kimusak tak i biak Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni in ah dena Hang Kim i a gen mah bang mate, kei a dingah ken na la ing maw. Bang hang hiam cih leh, Emmanuel meeting in ah mate, kei zong biakinn sungah pau lo i pau maw. In ah tua pen bangci di e, tua pen Pasian mai le note mai zong mawhmaina pia un ci in ah ko nuam hing. Tua ciangin ah hih pen ken ka puak ciang a hamsa sa maw. Ahi zongin ah, khatvei thu ka nget ciangin ah maw, tam hong suak ngei lo pen hong suak khat om in ah, van gik pua gim mite ka kiangah hong pai un tawldamna ci a ka lung ka thungetna hong suak lian in ah tua ciang kei zong, aw bang a hiam Topa aw, ken kei mi ka puak ding maw Topa, hamsa sa lua ing, nangman hong thei in ci in ah, nangmah ka van gik teng hong suan in ka cih ciangin ah ka van zong hong zang in ah maw, bangci dia ka omna, ka omdan zong nuam pah e maw. Tua gen dingin ah Pasian hong deih hi inteh cin zong keimah i mimal a zong na la pah ing. Bangci dia tu in ah mate i van gikte khempeuh mate tuni in ah ei bekin i puak nak le pen bel pua zo lo ding. In ah Pasian mah i zuat a mate, Pasian mah i suat nak a le, Pasian khephung mah i hih nak a le, Pasian in na hempeuh a thei lo kuamah om lo. I lungsimte zong a thei, i pumpi i sammal phazah zong a thei ahih ciangin ah Pasian in ah hih kisapnate khempeuh mate, hih ei lunggulhna, ei kitangsapna, ka innsung vai uh ahi zong, ka nasep vai ahi zong, tua ciangah mate, hih ka pa bawlpi sungah mate, kei bangci te, khut khawng vik liang cih pen bel lawm lo maw. Ahi zongin ah mawhmaina Pasian tungah ngen ing. Tuni in ah mate, note mai le Pasian tungah mawhmaina hong pia unla, tua pan kipat in ah Pasian lamah mate, ka van gikte a suan thei ngiat dingin le Pasian in ah thupha hong piak ngiat dingin ah mate, mailam hun ah ka muk ka kamte hong zang semsem henla mate, ka upnate uh zong, bangci di, ka innkuan un ah ka upnate uh zong mate, hauh pai semsem in ah Pasian tawh kinai zaw semsem le, bangci di, hih hun beisa ate mate, hong cing hong kep mah bangin ah mailam hun ah mate, tukum in ah, bangci di, ka thungetna bel nangmah ompihnate lungdam ing, ahi hang nangmah hopihnate ngahsak ngiat in ci-in ah ka nget mah bangin ah Pasian hong ompihnate lungdam, mailam hun ah amah tawh kinai zaw semsem a, Pasian tawh mate a kiho zaw semsemte le Pasian tawh a kinai zaw semsem, ka innkuan un ah piangthak ngiat in ah ama thu sungah nuam a sa ngiat dingin ah Pasian in ah hiah panin ah mate, ka mawh ka khelhnate hi ta leh mailam ah hong piak lai ding thuphate hiah panin ah lungdamna tak tawh tangko hi ngei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hong ding ziahziah lo maw, hun awng tam mahmah cianga. Tam lo mahmah cianga kituh kei cih bang i thei lo dih maw, nidang ciang. Amen. Lungdam ang i mate, i thuzak, dena i dak, i zak. Hia naupangte mate, Sunday school te zong inah, amau na pai khin, mawk in na pai khin kei le siamahte zong Zolai hoih helh dih hiam a ci nuam veng. Lungdam ang i mate, amau zong nasia peuhmah inah, a kipan cilcil inah ong khangto peuhmah in mate. Bang ci dia, action tabang tong piah ciangin mate, lungdam huai. Sa mahmah ing, bang hiam cih leh mate, naupangte pen pattah kan val om lo mate. Ei theih zahzah tawh pantah leng pen amau a dih zong inah mate, hamphatna pi mailam a kalsuan na dih mate. Tua kalsuan na dih innkuan bangkua sungah i nu le pa a dih zong in mate, tanu hoih, tapa hoihte hi ngiat ding ci inah mate, mailam ah, bang ci dia, ei a nu a pate mate, khangnote zong in tha pia ngiat ni ci. Tuna, a ban ah i paito ding a, department tuamtuam pan maw, zaksak dih khawng om khak leh tua a hong hi ni ei leh. Pawlpi lam pan kong zaksak ing inah, masa inah khat, pawlpi mite tungah kong thum nop inah, bulletin khet zong kisiam nai loin January bang kan khin zo inah, February at ing hong pen at loin, ball pen hong ta phiat zan, at zan cih te pawl maw. Hi, tute pen pawlpi mite nang telsiam un cih tung pulak nuam ing. Inah i pawlpi zong a kitelsiam vive hi manah telsiam ing, nang lam en ing. Inah February sa ka cing pen ngaihsutna in zong ngaihsun vet lo hi lel, en bel en tentan in man mai cin nih vei sum vei hong bel en kik sam hi vengin, biakinn ka tun ciang tel pheng cih te pawl hi in maw. A kuamah te kitelsiam tawng cih tung pulak nuam ing. Tua ciangin ah nungkal in ah upa meeting, upa meeting zaw pulak nuam ing. Inah ZCC upa meeting a nih veina, a mun a ni January 30, 2022. A mun biakinn, a hun nai 4 PM. Thuciamteh Upa Piang Khan Mung, Upa Hau Lian Tuang thungetna tawh meeting kipan. Meeting kah Upa Zam Za Ngo, Upa Zam Ngawh Lian, Upa Piang Khan Mung, Upa Pau Lam Lian, Upa Suan Ngin Pau, Upa Hau Lian Tuang. Inah agenda kaikhopna, khatna ah mission, nihna ah pakhup. In agenda khensatna ah mission mi nih kuansak ding i cihte min. Inah khatna ah Sia Thin Lin maw, a lui zaw, a lui zaw mah hi inah, a nihna Sia Zaw Thun Wui, WEI. Wui mah suak ziam maw, ai suak ziam maw, sia zongin maw. Inah hih mi nihte kha khat in Kawl sum teng 2 tuak kipia ding hi ci. Agenda khatna tu hi. Agenda nihna ah pakhup tawh kisai maw. Pakhup Lam Thang hong nutsiat pen November 25, 2021 kum ahih hangin hong nutsiat i theih pen January 28, 2022 kum ahih manin 2022 kum a thukhun tawh kizui-in sihngalna kipia ding hi. Upa Pau Lam Lian thungetna tawh nai 4 le minute 35 PM in meeting nuamtak kiman hi ci. Hih tengah kong puah kik nop khat a pen, pakhup vai pen amah ai ngah hi lai, tua cina meeting na kikoih kha ziam cih leh, pawlkhat inah a sih pen kum lui hi a, kum lui tawh nguing ziam kici maw, kum thak tawh kinguing ziam kici in, koi bang koi bang hi zong, a leitang lei hi zong, a sum tawh ngal ing hi zong kum thakah a sum tul suah ing, a leitang zong kum thakah tul suang ahih manin, tuitanah tu kum a thukhun zaw tawh inah sihngalna kipiang hi cin kikhensat tu, tu kong puah kikna hi cih tung telsak nuam ing maw. In kei kong zaksak ing tu teng hi, lungdam. Ken, kei lam pan kong zaksak bel, thu phamawhpi tua bang dan meeting lam bel hi lo in, tuni inah, kikhawm zong tawm hang a, thungetna lamah i hel ing in ah, tua pulak nuam ing in ah, hiah tuni i hun pen, i hun uk pa zong pai thei lo, tu ciang in ah i sumpi aping zong pai thei lo in ah, tu ciang in ah innkuan khenkhat zong hong pai zo lo om ahih manin ah, thungetna ah hihte hel ding hi hang. Tuni thungetna ah Pa Tuang a inn zong, amah zong nung in ah hong ki-at in ah, tampi tak hoih zaw deuh hi ci-in, tu zing in ah ka hopih leh Nu Lun Kat tawh ka kiho leh amah zong tampi tak hoih tuam ahi a, amah tawh bel kiho kha ung in, thungetna ah hong helsak leu cin ci-in ah, bang, amah zong sui in ah, ciang in ah Pa Da Ciante, tu nung in ah Nu Hung Pui amah dam lo in zato lum in ah hong tuak in ah, tanu zong tun nap lo ci-in ah, a yang zato bel na tung sam lo hi leh kilawm in, hih ban tulai khua hun zui in ah nap lohna tuam zong om sei ahih manin ah, a kuamah peuh thungetna ah phawk tawng i phawk bang na dan ciang in ah hong hel un. Tu ciang in ah, hiah nung nipi in zong, nung nipi maw in ah, Pa Kham in ah hun zan zong a soi mah bang, Mumung zong tu sawng sung teng biakinn lam hong kihel zo lo ahih manin ah, thungetna ah phawk ing hi hang cih, ken kei lam pan tua teng pulak hi tawng ei, lungdam ei. Kei a kong zaksak ding bel, tu kha khangnote maw, khangnote hun ka zat uh 12 a kipan ci leng, tua pen tu kha 19 ni hong kihel ciat un ci teng kong sam masa ing. Tua le nunga ko khangno teng ka meeting uh a ka gel, mission vai ci-in ah, kei Esther mission vai lamah kei hong hawm ciang a maw, hong hawm ciang a, ko i tengah khangno teng mission pai ding, mission like a fellowship dan maw, pai ding cih tua pen, tua bai-a ka lawm, ka naseppih lawm ci kei ni, ka naseppih pastor khat in hong gen in ah, tua pen March kha ni 5 ni cih in ah, tua pen amau i a gel dan bel thei nai lo in ah hong ciasak kik ning ei. Kuamah peuh tua khangno teng bek hi lo maw, tua ciang ni tengah i biakinn teng ZCC teng zong zaw ning ei cih teng pau gen masa ning ei. Kicing tong kim thei mahmah in ah mate. Lungdam hang mate, hong kizasak teng ahi zongin mate. Tua teng den tak ciang mah thungetna ahi zongin ah bang ai phawk ding, mangngilh kei ni in ah, tun a ban ah paito ding, paito nuam ahih manin ah sumpi la, khangnote hong kahto un la, sumpi la 320, gal hiam ah, tua sumpi hong hapsak ding mate, Pa Piang amah a cial hi hang cih tua. Sumpi hong donsak ding pen Pa Lian. Pa Lian tawh. Ya, Pu Zam maw. Amau kia Jesu min tua cial hi nei leh. Itna vangliatna tawh kidim kong biak ka Pasian Topa, lungdam ing ei Topa, nangman thupha nong pia Topa, pawlpi mi ahi thei zah Topa Pasian, tuni in ah hih lai munah Topa Pasian na min phat in ah Topa kong kikaihkhopsak manin tampi tak ka lungdam hi Topa. Topa Pasian aw, kote in ah Topa biakpiakna hong piak ung ciangin ah Topa Pasian aw, kote in ka pum nguak bek hong pai hi loin Topa, nangmah in ah sepna bawlna pan hi zongin ah, a tuatuam pan hi zongin ah Topa, ka ngah uh sum le paite Topa Pasian aw, kote in ah nang in ah kong khenkhiat uh ahi Topa, sawm a khat hi zongin ah kote in ka sin zawh zah tawh Topa kong khenkhiat uhte ahi zongin ah Topa, hih sum le paite sempo Topa na khut puak muanhuai sungah kong ap hi. Hih sumte kong khenkhiatna hangin ah Topa, khenkhiat mimalte tungah Topa nangmah in sinnop lungnop khamuannate hong piaksak inlan Topa, a khenkhia zo nai lote in Topa Pasian, mailamah hih tungtawn pan Topa nang tungah thalak theihnate ngah in khenkhiat zawhnate hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa Pasian aw, mailamah hih bangin hong khenkhiat zawh sesemna un ah Topa, ka sep ka bawlna uh, ka company te uh Topa nangman hong lapsangsak inlan, tu tungtawn pan Topa Pasian, min le zate khanna, naithate khanna zong hong ngahsak inlan Topa, tu tungtawn pan Topa kote in lungdam in kipak in ah nang in ah kong khenkhiatnate ka hat sesemna hong hisak inlan, hih tungtawn pan in ah Topa, pawlpi in ah Topa Pasian aw, zatkhiatnate ah Topa, a tangzai a zekcing sumte hong hisak in ah, a siangtho namtui nong sansak nang deih in, hih sumte sempo na khut kuak muanhuai sungah ap in thu kong ngen hi, hong sang kong biak ka Pasian aw. Mipi ding ngeingai nei mate, ina a huam thu ngetsak ding Pultu Zam maw? Ama cial hi nei. I vetpi a mate, i lungsim khempeuh ciang ngen tek ni mate. A ngen khen ken hong ngen ni. Halleluiah, halleluiah. Itna tawh kidim vanglian Pa Pathian aw, Topa lungdam ung Topa. Cingawl takngawl Topa aw, halleluiah Topa, mimawh mikhial hi ta se le ung Topa, na itnate lianzaw in, na itnate thuhzaw in, nisimah Topa aw, sepkhial vawtkhialnate sung pan ngualzawnate nong pia. Ka mawhna maisa ka natna tawh dong damsa Topa, na zingpha hun nuampha sungte nuamtan Topa, hih bangah Topa na maipha zong theitu le nangma phatkhawm theitu hunpha hun nuam nong pia Pa, lungdam thu hong ko ung. Pa aw, halleluiah Topa, zia Topa, nangma maipha hong zong mimal kim thiampo Topa aw. Aw Topa, ka lunggulhna uh Topa, nangma sung pan hotkhiatnate kisam ung Topa. Nangma sung pan hong paina, nangma sung pan hong pai Topa, thupha lapha le za nuam ung Topa. Aw Topa, nangma sung pan Topa, nong hopihnate Topa, za nuam ngiat Topa, na mainuai hong, Topa hong zuan hi ung. Topa aw, halleluiah Topa, a mawhna hong ciasa za in. Topa aw, Topa kha lamah dam ngawlten dam thiangthona Topa aw, suahtakna thong ciasa ta in Topa aw. Aw Topa, tua bia ngawl le lungsim thiang, Topa lungsim nawngkaina tawh hong pai mimal kim thiam Topa lungsim lungnop suahtakna hong ciasa ta in. Topa, tua bia ngawl Topa aw, halleluiah, Topa aw, ci le sa dam ngawl in Topa aw. Aw Satan i Topa kihen kibaina a tuatuamna pan Topa hong pai mimal kim thiam Topa suahtakna hong ciasa ta in. Topa, halleluiah, Topa zi a pai zo ngawl Topa inn lam, Topa zato lupna tung hi zong Topa, inn lam lupna tung hi zong Topa a tuatuam a hong pai zo ngawl ZCC Topa member a no bel lian bel dong Topa phaw in thu kong ngetsa hi. Topa aw, amate natna Topa hei ngawl hi. Topa hi hang Topa Doctor Mangpa aw, Topa nang a opnate Topa hong lawng ngiat ta nen. Topa aw, tuni in Topa hong pai zo ngawl mai kum sung a Topa mai nipi a Topa aw, cidam dudam in Topa na mai nuai Topa aw hong musa kik lai ta in. Topa, halleluiah, Topa nang a cidam dudam Topa aw, halleluiah, Topa ki-at. Aw Topa aw, halleluiah, Topa patuang hi zong Topa aw. Aw Topa, ama i Topa aw, dam, ama i Topa natnate hangin Topa nangma hoihnate mukin Topa na maipha hong zuan zaw sisiam tano hong sang ngiat lai ta in. Topa, halleluiah, Topa a tuatuam Topa hong pai zo ngawl mimal kim thiampo tungah Topa aw nang a Topa, halleluiah, dam ngawl a pai zo ngawlte tung hi zong Topa aw, Topa lungkham buaina a tuatuam hangin a pai zo ngawl mimal kim thiampo Topa aw nang a hong lawng ngiat ta na thuphate hong gualzawhpui lai ta in. Topa lungdam ing Topa, tua bia ngawl Topa zia Topa aw, halleluiah, Topa aw. Aw Topa na sep thil vawt in Topa aw, sum zong pai zong mimal kim thiampo Topa nang a Topa ka sep ka vawtna Topa aw nang na he hi Topa a hahsat Topa ka nuam zong ka hahsat hui zong Topa nangma tung lungdam ko le na piaksa thuphate simthiam lungdam ko thiam tano aw Topa mimal kim na sep thil vawt mimal kim thiam thupha hong piasa lai ta in. Topa tua bia ngawl Topa aw sangkate in Topa sin laite he teltel thei in Topa aw Topa aw, halleluiah, Topa nangma zahtakna in pilna kipatna hi na ci bangma Topa nangma zahta thiam le nu le pa zahta thiam le u le nau Topa aw zahta thiam aw Topa tanote hong sahtana Topa pilin cimin Topa aw Topa na maipha nga Topa tano Topa sangka mimal kim thiampo hong isah lai ta in. Topa tua bia ngawl Topa, halleluiah, Topa zia Topa aw pawl biakinn hong kawm zia aw Mikangte pawlpi mai hong Topa phaw in thu kong ngetsa ngiat hi. Amate pawlpi in na zia Topa aw na mi na tate hong huaihamna hangin Topa amate i pawlpi khan lohna le Topa aw, halleluiah, Topa khantona zong hong isah ngiat lai ta in. Topa amate pawlpi sungah piatna buaina tuatuam a om thali zong Topa nang a Topa hong phisinsah tana Topa dam ngawl omte zong damnate te hong nguan ngiat lai ta in. Topa pawlpi in Topa aw cidam dudam a ngualzawhnate hong tonpui lai tan. Topa tua bia ngawl in Topa aw tu kha sungah February kha sungah Topa aw birthday a nei mimal kim thiampo phaw in thu kong ngetsa ngiat hi. Amate birthday sungah Topa mi tampi Topa birthday sungah Topa nangma he ngawl in le Topa nangma tungah lungdam ko thiam ngawl mi tampi lah pan Topa zia Topa ZCC na mi na tate Topa, halleluiah, Topa nuamtan Topa na suan a suanna kumte Topa aw birthday the dawn thei in nangma tungpa hong piah cidam nudamna hangin nangma tungpa hong piah Topa aw halleluiah nuntakna hangin nangma tungah a lungdam ko kik thei birthday neite hong isah kim ciat lai ta in. Topa, halleluiah, Topa tua bia ngawl in Topa aw, halleluiah, Kawlngam Zongam a tu thu kong ngen hi. Amate na tu laitan Topa aw, halleluiah, hahsan in buai in si in na in Topa aw, ka in dai in Topa aw, halleluiah, halleluiah, Topa aw, kihen kibai in Topa a thuah laitak hi a. Topa aw, ko hisah thei kei hi, ko hipui thei hong om bawh hi. Ahi zong Topa, halleluiah, Topa ma thiampo nangmah hiah ngawlkal a piang khat zong om ngawl lam tel in Topa amate vai di thiampo zong Topa nang hong ngualzawhpui lai ta in. Topa aw, amate lunggulh ahi aw Topa aw, halleluiah, democracy te nuamta nga thei miang theina tu Topa pian ngualzawhpui lai ta in. Topa, halleluiah, Topa tua bia ngawl in zia pawlpi a Topa ka lunggulh ahi mission ahi Topa tuni ka za zo uh a ka mission sia aw tani mai hong Topa sathau hong nilsak ngiat inla Topa aw. Aw Topa aw, aw Topa na ngam zai na tuah Topa aw hong zangsak ngiat lai ta na. Topa ka tu sa sun uh Topa aw, halleluiah, thaicite Topa hong posak ngiat inla Topa ka lunggulh uh Topa zia Topa sia kam nei thei miang theina hi zong Topa pawlpi Topa mi ka khangto siam theina tu zong Topa aw, nang a Topa aw, halleluiah, Topa hong pungzaisak ngiat lai ta in. Halleluiah Topa, halleluiah, lungdam ing Topa, tua bia ngawl in Topa aw, halleluiah Topa aw, na di thiampo Topa tu Topa aw, nang a na piangsak hi a Topa, nang a na vawt hi a. Nangmah i hi thei ngawl khat zong om ngawl hi lam telin le Topa tuni ka zahtu thumanpate Jesu min a muak khol ung la. Topa, halleluiah, Topa a sontu, Topa na zat, oh, halleluiah, Topa na tapa zong Topa sathau nilsa ngen la. Topa za a ngai a, Topa mimal kim thiampo tha ngai in Topa nangma sungah lawptan Topa, oh, nangma sungah ngualzo thei Topa tanote hong sa ngen lai ta in, kilamthahna hong sa ngen lai ta in. Topa tu bia ngawl in Topa, oh, halleluiah, Topa zia ka pawlpi Sunday school te hiang phaw in thu ka ngetsak nget hi Topa aw, halleluiah Topa aw. Aw Topa, patangte na Topa aw, halleluiah Topa aw, nangma zahtakna siam le Topa aw, halleluiah ka hil dan tuh Topa aw, sia siamahte mai hong Topa, kha pilna lei pilna hong piasak ngiat ta na Topa aw. Hi hangin Topa, aw Topa mailamah Topa aw, Topa na mi zat mi, aw Topa hong pung zaw siamnate hong hisak ngiat lai ta in. Topa aw, ka nget kun na thiampo, Topa aw, halleluiah, na dei ngawl a kong kun tha om le hong maisak ta na dei in mah bang e Topa nong pia zo tungtawn lungdam thu kong hing teng thiampo kong nget ta ciangin, aw Topa Jesu Khrih kha bek min sungin thu kong ngen i vanglian Pa Pathian aw. Amen. Lungdam, nang mate a kicing takin ah mate. Lungdam hang, Topa'n pang biak ta hen. Tuna, na pawl lam maw, pai ngawh i manin ah, nupite tawh khangnote tawh, Jesu min tawh sam ni na mate. Jesu min tawh amaute, ngawh i manin ah, i khut te sang pi na, ngai ngai leh. Na sia i mate zuai zuai kei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah mate eite hong hanthawn ding mate, ama i tuni in hong kigin bangbang mate, bangci dia, kha lam ahi zongin, taksa lam ahi zongin mate hong kigin bangbang, amah a hun pia nuam ahih manin ah, tutung maw, tuni eite hanthawnna hong pia ding tutung ahih manin ah, amah Kha Siangtho le mate, amah i mawkna in ah i khutte sang lapin ah beng ngeingai ni leh. Halleluiah. Halleluiah. I thialthial kisa in ah, om nilnial pian in ah, mate, vul nilnial pian in ah, om leng kilawm hi, mate, ahi hang tua ci het lo hi. I kim i pam ah Kha Siangtho tu zihziah hi. Amen. I kim i pam ah i upna le tu zihziah hi. Nohset lecin nohset dih lai ve. Maw, i kim i pam ah i tawm hun ciang zong Pasian pen Pasian mah hi, mate. I tam hunte zong a kibang mah hi. Ei mi en dia pai khang, mate. Aina, Pasian bia dia pai le lang, mate. Tawm tektek leng i upna khauh tektek hi lai ve. Ahi a. Halleluiah. Pawlpi ah thupha kingah mahmah sa ing. Bang hang hiam cih leh, tu-in ah zan bangin ah mate, Pa Khup pawlpi sungah nidang a active mahmah, i it mahmah, a kuamah peuh in i vei mahmah, mate, i hih theih zah ci ni, i hih theih deuh zah, i hih theih, tua ban a kisam lai teng bel ei tat nai loh, mate, i hih theih zah in ah a ki-it mahmah, a kivei mahmah hi. Ahi hang hanmual ah hong zuatsan, mate. Kum 10 sung bang ci-a i kiphat en pen hoih i sa, hoih sa dan a, mate. I bang ci-a ei le ei a lai sai kum 10 sung bang Topa in ah hong kem, hong cing kem, Jubilee la ta hang ci. Ahi hang tu-in ah kum 10 khit ciang pai hiahia in ah leitung ngeina dan zui hiahia to in ah, hanmual ah i puak ngom ta hi. Ahi hang tua pen ei a dingin ah thanem nading zenzen lo hi. Maw, thanem nading hi peuhmah lo, bang hang. Tua pen leitung ngeina hi in ah, tua bangin ah om lo hi lehang, mate, Pasian in ah thupha tampi tak hong pia in ah, nidang a ahi bang ci dih a, pawlpi sungah kei theih ciangciang ci ni, khangno sungah hi ta leh kitotna zong om ciauciau, om ziau, om zelzel, om zeuhzeuh ci ni maw. Ahi hang tu kum 5 sungah tua zahpi om het lo e. Pasian hong ompih mahmah. Tua khit ciangin ah, siate khawng zong sam zo zeuhzeuh, nidang tawh teh nading ah siate sam in ah kikhangto mahmah, kei muhna hi maw, kikhangto mahmah. Pasian in tampi hong pia hi. Pasian in khat hong laksak bek hi maw. Aina, tampi, God give all thing. All. Ahi hang a bang ci, God take only one. Mate, khat hong laksak hi lo hi. Ahi hang hong laksak lo hi leh, bang ci a, Pasian lam pan zong, Pasian in ei hong deih, ei lam panin ah hong deih luat om khol lo ai tam i cih mel zong kithei lo. Mate, a thu dan, a paizian tua danin paisa ing. In ah, i kiam hangin ah, i thanem nading hi lo a, i thakhauh semsem nading hi. Amen. Nidang lai in ah, 40, kalpi khatna ma, mate 40 ma in ah, England le bang, Germany pen a hauhna kibang pian kisa in ah, a hang hauhna tua hun dan in ah GDP bang ia cihte sa in ah, amau a ki-et ciang in ah, England ah a si tamzaw, Germany sang England ah a si tamzaw hi ci. A tua a si tamzaw ahih ciangin ah, England ah a si tamzaw ahih ciangin ah, England hau zaw hi, England thupha ngah zaw hi ci-in na kiciamteh lai. A hang pen bang, mihing pen ngeina, mihing i ngeina pen England ah piang zaw hi a cihnopna uh. Mihing pen khangto mahmah ding ahih leh a si a mang a hoih lo mahmah. Tua hangin ah amau a ciaptehna uh ah England pen hau zaw, khangto zaw hi. Bang hang hiam cih leh obituary ah misi cih bangin kigen. Tua ahih manin ah ka gen nop ah, i pawlpi sungah thanem kei ni, i tawm thialthial hang, ei a mimal taksa ki-en kei ni, i kim i pam ah a tu hong ompih Kha Siangthote en in ah thasan to lai ni ci a masa in hong zawn nuam masa ing. In tuni kong gen ding cih den in ah chairman pan hong welcome mahmah in, kha lam ahi zongin, taksa lam ahi zongin ci in ah, kei bang pen kha lam lian ah tua zahpi in ah hat lo in, a uneng tuang in a nungkal in ah hong muam dikdek khin mate kha lam, gilvah taka kiciah pheupheu hi mawk in ah hong muam dikdek khit a hi in ah, kei lam a kei tua kong gen ding pen, taksa lam zong hi kha thei ding hi maw, taksa lam pang hi kha thei zaw ding hi ci in ah hong theisak masa ing. Hun bel sau khol lo ding in ah, hun zat hong siam sawm ning cih zong gen masa nuam ing maw. Kong gen nop pen ahih leh, hih Topa pen, Pasian pen, den a ka gen mah bangin ah, i tawm hun hi ta leh, i tam hun hi ta leh, ei kia i om hun hi ta leh, mate, i gualzawh mahmah hun hi ta leh, i guallelh mahmah hun hi ta leh, Pasian pen i masak den, Pasian pen source. Ei i yinmit, Kawlte pau leng yinmit, ei i kipatna ci ding hi a. Tua sangin ah ei kam in ah a thuk zaw lai in ci leng nak. Ei nak, tui nak, tui kipatna a nak. Mate, tui nak ci leng zaw inteh, thuk zaw inteh maw, ei pau. Bang ci dei a, gen hang mahmah. Topa pen i kipatna nak hi ci-in um denden zo leng, i lawhsap hun, i lawhcin hun um denden zo leng, ka lawhsap laitakin zong Topa, hih pen Topa na thei dei ve. Kei pen Topa i hong bawlsa hi. Tu laitak mahmah in zong kisit leng, ka DNA pen Pasian DNA hi ding hi ci ding hi hang. Amen. Ka DNA pen Pasian DNA hi, hi mawk ai ve. Bang hang den in ah naupangte in i thei lai, i phawk lai, i pay attention i piak kha hiam? Mihing pen ni bangzah ni a bawl cia le guai? Ni guk ni mate. Lungdam ei. Mihing pen ni guk ni a bawl. Pasian bawlsa i hih manin ah Pasian DNA a nei hi hang. Amen. Pasian a hi hang. Cikmah hun in ah i sia a, cikmah hun in ah i puk a, cikmah hun in ah mi bang lo in ah phak natna i vei zong in ah Pasian a hi ve. Mi khempeuh pen a kibang in ah Pasian in thupha pia tek mate. Khristian khempeuh cih hi bek lo, mi khempeuh mate. Ei tawh a kibang lo mi khempeuh zong ei i ngah theih hamphatna ngah thei ve. Amah a upna le hamphatna ngah thei ve. Tua ahih manin ah, ei mahmah ahi zongin ah, mi ahi zongin ah, kuamah peuh mate, i up hun, i upna a khan deuh hun, i upna a kiam deuh hun, i kim i pam ah haksatna tuamtuam hang, i kim i pam ah i thanemna tuamtuam hangte hangin ah, Topa mangngilh lo a, Topa mah i up le i muan, i suan, den a i lasak manin ah, mah bangin ah, i lum mate, i tei, i hihsak ding, i hanthawn phapha hang. Hih tawh kisai in ah, Lai Siangtho mun khat sim nuam ing maw. Lai Siangtho sungah Topa pen, Pasian pen, eite i nak, eite kipatna a cihna mun tampi tak a om in ah, mun 70 bang om in ah, a hoih mahmah om in, a hoih lo om in, thingzem khong a hoih mahmah in, ei i bata pianna zong hoih khol lo in cih dan khong zong om in maw. Mun tam mahmah in ah, tua lakah a hoih pen zong ahi khol diam thei lo, khat sim. First Corinth, mate, Corinth masa, a lian 8 na sungah bang ci hiam cih leh, eite adingin Pasian khat bek, Pa khat bek a om hi. Ama adingin nuntakna, amah i nuntakna Pa, na khempeuh a piangsak Pa ahi hi. Eite tungah nuntakna a hong pia, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek hi. Mate, eite nuntakna, sihna panin ah nuntakna a hong pia hi. Eite i nak Topa Jesu khat bek om hi cih i phawk ding deih ing maw. Mi pawlkhatte na cih ciangin ah, mihing pen evolution a yah ci lehang, zawng pan pai hi khawng ci mawkmawk hi mate. Zawng pan pai hi ci a ci khawng zong om in, tua hi lo in ah Pasian in mihing bawl in ah ganhing bawl. Amen. Mihing pen tuam bawl in ganhing zong a tuam bawl mah hi mate. Tua bangin a piang mawkmawk thei hi lo hi. Ina hih tengah i phawk dingah bang hiam cih leh Topa khat bek maw. Khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah pasian tampi kinei thei hi mate. Ei idols tampi kinei thei. Tua i idols te tungah Pasian sangin ah hun tampi kipia zaw thei hi maw. Facebook bang hi leh, pawlkhatte in ah menta minthangte khawng hi ta leh, pawlkhatte in ah Amazon khawng a mate hun teng bei in ah, hih puan hi ta leh, nik hi ta leh, kedap hi ta leh, amah i brand deih teng khawng, a tungah brand teng hi liuleu dingin cih khawng tawh buai mahmah e. A taktak ei brand pen Jesu hi. Amen. Jesu brand hi. I tungah brand bangzah i om zongin ah, ei hihna pen ei kikhel ngei lo mate. Ei hihna pen kikhel tuan lo in ah, i sunga om Jesu pen kilamdang tuan. Maw, tua pen hong phawksak, kiphawksak nuam phapha hang. Tuate tawh buai zaw loin, tuate Pasian in nei zaw loin, i neih khat bek Pasian Jesu pen i phawk tawntung ding, i na kihihsak ding cih i hanthawn hang maw. In, hih tawh kisai in ah tangthu tomno khat gen zo ni in ah, Samson i nuntakna in pak. Samson pen a kigen ciangin ah, mite in a gen ciangin ah, hih ci nidang i lai in ah, i neu lai khawng in ah, Sunday school khawng ah i kigen ciangin ah, Samson pen hat mahmah hi. Humpinelkal kambal kham hi, kambal kham hi. Mate, bek tham lo in ah, lakha guh khat tawh mi 600 bang hat mahmah hi, cih ciang kitel. I neu lai ahih ciangin ah tua val zong tel lo ding ci a, hong kigen lo hi lel ve, hong kigen lo, tel lo. Mate, ahih hangin ah Samson tangthu pen i et taktak ciangin ah, tua bang bek na hi niang lo in ah, tangthu gina mahmah, tangthu hoih mahmah khat na hi in ah, ama i nuntak zia pen a dang tampi bang ci dih a, Lai Siangtho sunga om mi minte i tangthu tawh tampi takin kikhaihna. Samson a cih ciangin ah, pawlkhatte in ah, Samson bek mu pah mate, gol cheucheu ding, hat ahih leh, tua bang hat ahih leh, gol cheucheu ding. Samson, a sam ci leng, a sam zong bel sau ding. Muanhuai khia mahmah ding. Thacing mahmah ding. Bang hang, amah hat hi ve. A hatna pen koi pan hong pai, a source i thei, mate kikat. Amah hat ding. Ahih hangin ah Lai Siangtho sungah Samson pen tua ci hi, ci. Tha a sanna a tun kigen lo in ah, Saul ahih leh tha sang hi, David ahih leh zen in sang in, mate khangno hi ahi zongin. Ahih hang Saul, hih Samson ciangin ah a tha kigen lo in, a hatna, a sam, bama i hihna tawm khat bek kigen. A nu min kithei tuan lo. Mate, a pa min pen Manoah a cih, a cih khat cih ciang bek hi in, Dan minam pan ah hong piang uh in, cih ciang bek kigelh in. Ahih hangah ama i a nu nangawn Lai Siangtho ah kigelh in. Ahih hangin ah a tuam vilvel, a tuam mahmahna ah amah pen Topa Lai Siangtho sungah i et ciangin ah Topa Jesu om in ah Lai Siangtho sungah vantungmi in ah Mary kiangah na ta na nei ding hi ci-in ah vantungmi ngiat in ah a va gen. Topa Jesu om. Tua khit ciangin ah Abraham zi, Isaac pian dingin ah Pasian, vantungmi mah in ah. Tua khit ciangin ah, kuaman a theih khak khol loh siasia. Hih Samson pen amah a pian ding ciangin ah Manoah i zi ci vantungmi pai in ah, "Oh, na pa khat na nei ding hi." Amah pen Philistine-te khut sung panin ah Israel-te a gumkhia ding pa hi ding hi. Amah pen Nazir hi dingin ah, Nazir prince hi dingin ah, amah i sam kimetkhia lo ding hi. Mate, tua khit mah ciangin ah amau i, hih Nazir-te i a ngeina mah bangin zehtang ding, lenggah zu ne lo ding, khamtheih zu ne lo ding, lenggah a keu hi ta leh, mate, a hing hi ta leh, a pum mahmah hi ta leh, lenggah zu pana khamtheih a piangsak thei mahmah nate ne lo ding, siampi nam hi dingin ah, amah pen leader, makai ding hi ngiat ding hi ci. vantung min. A genna nu min zong ki-at se lo hi. Manoah a pa bek ki-at. Tua bang ahih theih nadingin ah, tua hun lai in ah Israel-te pen i theih mah bangin ah, i theihsa mah bangin ah, Pasian in ah thupha pia mahmah, papite, nupite in thei, tate it mahmah, it mahmah ih ciangin ah, a thuman hun un ci ni ei, thupha pia in, tuate a hun khat teh hong thumang lo zel kik, hong thumang lo zel kik, Israel-te pen phengphi mahmah a ci zong om in ah, a thuman loh teh Pasian in kiusuk hi bek lo in ah mi i sal a koih siam, phamawh sa peuhmah, a hiang a it lo hi. Amah a phawk kik nading uh a, amah pen pa ahihna, a hauhnate uh a mangngilh loh nading uh, amah a bawlpa a mangngilh loh nading uh Pasian in ah thuhilh zel. Zan in ah khat i tun bang ci dia, video sungah, YouTube sungah, 2012, 11 kim kan ah, no hi tenga tu teng a tamzaw bang pen 2011, 12 ma nam khin, nam khin in ah, na melte uh pen ka et teh hi phingpheng in ah, bompian milmel in ah, tungcil ih cia maw, hi milmel zezen in ah, nawi kham lote dan a, tua, tu laitak kei dan a maw, om phingpheng in ah, kisilong mahmah, mate ki-fellowship mah. Na paina hi bang ci dia, hi bang a ki Zomi Nam Ni hi ta leh kipawlnate, picnic painate ka na et. Tampi mu ka ve, oh, lawmte, hua pek a, kei sang kum 4 kum 5 bang na masa zaw in ah, thu tampi na thei dih uh a ve maw, ci ka lungsim ah kilo a ve. Tua kawm a bang kilo hiam cih leh, hih hun lai a, mate, i tun cih la hih ciang a, hih hun lai in ah Pasian zong kiphawk mahmah ding, Topa tungah ki-ap mahmah ding, sum le pai zong kihumbit teta lai, mate. Tua khit ciang i mel i sa bang zong keu phingpheng lai, i tun cih laih ciang tun pen Pasian in ah thupha hong pia in ah, kum 4, kum 5, kum 6, kum 7 ciang tua lai a inn nei nai lo, mate, apartment a te pen tun ah inn kinei zihziah, i melte zong, na melte uh zong i et ciang ngo siuseu, puak phiupheu, amen. San siuseu hi mawk e. Na en kik ngiat le uh cin, kinak khaih lua hi ve uh cin. Kinak, kei bel tua, kei hi na uh, kai maw. Kinak khaih lua. Ngo hi phiupheu hi a uh mawk e. Thupha hi ei tua maw. Thupha, Pasian in ah lo nona hong koih in ah, ai na, lenggahzu tawh hong vak in, ai na, khuaizu tawh hong vak in, i cih pen a tua val hi tuan lo ai ve. Amen. Na hoih thei ve uh cin. Tua lai tawh ka tehna ciang a maw, ahi hangin ah, tu hun ciang ahi zongin, mailam ciang ahi zong, tu sang i hauh zawk ciang ahi zong, i Topa, i nun hong hausak, hong ci theisak, mate, i mangngilh loh cih reminder, mate, a kihanthawn phapha lai hi hang cih phawksak. Tua hun laite ngaihsun zel hi, en kik zel leng pen i khantoh dan, maw, i khantoh dan, i na siat dan i mu hi. Maw, in ah, hih tengah Israel-te zong pen amau tua dan a, ei bel Israel-te lo te maw, Israel-te pen amau tua dan a a om teh, amau Pasian phawk lo ziau in ah, amau i idol khat, bawng milim peuh, milim khat peuhpeuh na bia ziau. Ei pen tua pan hi kha ngei ci hi nawn se lo. A thu danin bel a kigenna Lai Siangtho sungah amau Pasian pen mu thei lo i teh, ama tang dingin ah, muh theih dingin ah, khat peuhpeuh bawlin, i neihsate sukhia in, khat peuhpeuh bia leng a ci uh hi. A thusia lua, lua zong bel hi lo. Ai na, milim hi. A thusia lua liang bel hi lo. Ahi hang Pasian deih hi lo. Pasian in na muh theih uh, na up uh sangin na muh theih loh uh nong up uh pen manpha zaw hi ci. Amen. I muh theih khat pen Pasian in na lamdang a bawl ciang bekin ah, aw Pasian, i cih pen Pasian lungdam sam na ven. Tua sangin ah na lamdang bawl kei ta leh a tawntungin ah Pasian i cih pen Pasian lungdam zaw hi. Amen. Na lamdang a bawl ciang bek hi lo. Lai Siangtho sungah na lamdang bawlna tampi om hi. Na lamdang bawlna tampi om hi. A Topa Jesu mahmah in zong na lamdang a bawlna pen Lai Siangtho sungah kigelh zah sangin a zah tul, a zah then in tamin ahi hangin ah Lai Siangtho a kigat teng a thupi diak, gupkhiatna tawh a kisai diak teng bek hi ci hi. Ahi hangin ah en i hih leh ama i bawl ding na lamdang bek, ama i hong piak ding thupha bek cih khawng ciang tawh ahih leh Pasian i upna bek kip zo. Na lamdangte a bawl sangin, aman pen na lamdang a bawlna, Topa Jesu in na lamdang a bawlna hi ci et pak leng, cidamsakna pen za a 99. Damna, Jesu pen damna hi. Amen. Tuni in a dam lote Jesu tawh a kipawl lo i ci kei hi. Ahi hang Jesu damna, zetna hong pai thei lua. Mate, damna hi. Jesu pen ama i na lamdang bawl pen dam. Inah hih tengah na lamdang amau hih idol, amau i idol tawh a buai kei ciangin ah Pasian heh ahih manin, ei no, hiah Philistine mite kiangah salva tan vo. Moses hun lai dan inah, Moses kiang, Moses inah Egypt pan inah lakhia, Canaan gam tun khin, Canaan gam a tut khit teh kumpi kikhalai ngekngek, thupha sang zel, Pasian in gawt zel, sang zel, gawt zel, a tawptawpna ah a kiko haksa sa, Philistine mite inah a ante uh ahi zong, Philistine mite inah bangci a gawngpong phiatna a tam luat ciang a ukna panin suakta nuam uh, a suahtak nopte thu tam nakpi taka ngen. Pasian kiangah hong kiko kik uh ciangin ah Pasian inah Samson piak. Samson a piak ciangin ah mawk piak lo inah, dena ka cih bangin ah, thu le la tawh. Mate, a pa kiangah tua bang, tua bang hi ding hi ci hi. A cih mah bangun zong a nu le a pa pen thu khat ah a nu min a kitheih loh hangin ah Lai Siangtho tawh a kinah vawh, Pasian thu tawh a kinah vawhte ahih ciang, a nu le a pan vantungmi i cih bangin ah a sam met lo hi. Lenggahzu pia lo uh hi. Tuni inah Pasian inah tua bangin hong cih leh i tate Pasian ading i khenkhia ngam diam mate, nu le pate? Li le nga, ta nga, guk, sagih, giat i neihte Pasian ading inah khat khawng i khenkhia ngam diam cih khat zong mate. Ei Pa Go in a gen zel. Ei mite pen pastor a tamzaw pen lai thei lo, tan 10 hong lo teng khawng pastor dinga Lai Siangtho sangah puaksuk in, a tua teng pen siang gen leh amah tan 10 pen a thupi lua hi lo. Ahi hang tan 10 i hon theih nading i hanciam nopna, i lungsim puakzia, bang ci a, na i pass nopna lungsim pen a thupi hi. A tua lote a i tak cianga a Lai Siangtho sanga zong pen bang ci dia, deih bang lo liang khol lo cih dan kha kimu, a kha thu lo tawh ci ni maw, a taksa mit tawh hi leh. Tua dan hi na, Pa Go hong gen khat ka phawk zal khat hi pong maw ke. Ina, amau pen hiah Samson pen Lai Siangtho sungah vantungmi cih bangin a hih takpi in Samson pen a cih bangin hong khangto in hong hat in, mate, Nazir mi prince hi takpi in a, hong hat takpi in a, Philistine mite i hum gumpa le huhpa ding, makaipa dingin a hong kipan. Ahi hangin a, hih tengah i et ciangin a, Samson tangthu i et ciangin a, Samson kimu thei in a, a pa Manoah kimu thei bek tham lo in a, ze-etna tawh kisai Delilah kimu thei. Mi thum, zat 30. Mi tampi bel om mah, ahi hang zat 30. In a, hih tengah mihing i hih tak ciangin a, Pasian in tua ding, tua ding ci-in a hong piak hangin a, i kim i pam in a na tampi tak sai mah. Bek tham loin ei lungsim puakzia mahmah in zong na tampi tak sai. Samson pen lawm ngai ta hi. Mate, lawm ngaih takteh, Timnah ah paisuk pongmawk in a, Kanaan pa Timnah paisuk pongmawk in a, Timnah numei khat tawh hong kimu hi. Hoih sa pah. Mate, zong amah pen mihat mahmah khat. Zong a hoih a kicih loh hang, sang a kicih loh hang, bangci dia Pasian mi ahih ciangin a, a kizahtak khat zong a thei ding. Ama hoihsak pen hoih kha dia ve, a nungak zong maw. Nengtuang bang lungkim mahmah maw. A nungak a cih ciang ngeungeu sisen. Hoih mahmah hi ding ahi ve. Ahi hangin a, aman hel, a pate kiang, "Eh, tua tengah nungak khat mu ing ei, hoihsa ing ei," ci. Hoihsa ing ei ci hi maw. It ing ei ci lo hi. Hoihsa ing ei ci. Na khat peuhpeuh i sak pen i itna hi lo mate. Pasian hoih na sak pen na itna hi lo in ah, a thuphate ngah na hih cianga hoih a sa. Ahi hang hoih a sa bek hi lo din na it ding hi. Ahi a, i it ding hi. A hoihna bek hi lo hi. I it ding hi ngiat mate. Tua Samson in a muh ciang hoihsa ing ci. A taktaka a hoihsakna pen a bei thei hi lel hi. A itna hi lo ahih manin ah bei bang ciang kho lo hi mate. Amah tua bangin ah va paisuk uh, zuthawl va pia, va pi dingin ah a pai uh ciangin ah pawi va kham in ahih ciangin ah bang ci a, Samson in ah tua a galte, Philistine-te, hih Timnah, hih Philistine-te mah mihoih lua hi tuan khol lo dan. Tuate kiangah tangvalte hong paina ngeina ban aman ni sagih gih sung bang pawi kham zizen in ah, a pi lian taktak hi nai lo napi in ah pawi kham in ah tua tengah mi tawh kikamciam hi. A taktakin ci leng hih kiciamna, thuak sadotna bang hia cihte pen ama kisap hi lo ahi ve. Amah Nazir mi hi in ah makai ding, honkhia ding pa kim lai, ama i lungsim sunga om thu pawlkhat, ama i personal vai pawlkhat tawh buai lo mahmah dih. A taktak tua ding hi lo, Pasian deihna na tua ding na hi peuhmah. A thu danin bel Lai Siangtho sungah Pasian deihna ahi pen Philistine mite tawh gal a kipat nadin Pasian in a paisak hi. A taktakin ama i buai ding na hi lo in ah, tua banga thuaksa a kidot dihdih teh, ei, thuak sang dong ning ei, tua, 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 tua ci in ah a tomin gen leng, a tawpna heh mawk e. A thuaksa pen, a lawmnu pen hoih a sak bek hi in, aman zong it lo, a huai in zong it khol lo ahi tam. A thuhaksa pen a Timnah tua a numeinu in ah a galte kiangah, a minamte kiangah na gen. Hih tengah ka gen nopna khat ah i phawk ding khat ka deih. Tu in ah minam lakah, minam dangte lakah, a vom a kang lakah, a gial lakah i om lai. Nute pate in ah hih Samson bang en zal leng amau thukim het lo. Bang hangin ah tua hoih ta leh bang tua la na hiam? I minamte, i beh i phungte, mate, i u i naute khat om buang hi lo hiam? Bang hang tua i gal, minam dangte, Pasian om lote, mate, Dagon a bia, Dagon pen Philistine-te i pasian, ngalu le mihing pumpi a i lia lua khat dan. Dagon a bia, dawi biate bang hangin a ngai nam, a nu le pa thukim. Khangnote i theih dingah nu le pa thukim lo lo liang khawng zong a hoih kei tam cih khat maw, i ngaihsut siam mahmah kisam. In ah a thukim loh mah banga a lawmnu pen ama lam na pa lo in a galte lam na pa mawk a, a thuhaksa dot teng, amah a hel dinga a pai laitak ua humpi khatin na ngik vial ahih ciang lawmpan zong Pasian Kha Siangtho samin, Pasian Kha Siangtho tungin ah na bal, kelno bal khap dan, bal zan dan, na bal zan. Hih tengah i phawk ding khat ah zong ka deih lai ah, humpi cih pen ukna a nei, thahatna a nei khat hi. Tua bal kham hi cih cianga Pasian in ah ama tungah vision a pia. Nang pen thuneihna nei ding, na hatna mawkmawk lo ding. Humpi, leitung a uk, gamsate a uk humpite bangin a hat ding. Philistine mite kiang panin ah na mi Israel mite a paipih ding, na mi Israel mite thu khen ding. Mate, thu a khen ding cih a lahna na hi. Hi la, hi ta leh aman tua ciang na ngaihsun lo sam in ah, na bal kham in tua teng tawh a pai kik cia, zuthawl pian a pi ding a pai kik cianga a khuai khawng na kai in, tua khuai a kaina pen ama hatna kisa in Pasian kiang pana tha ahih lam na phawk lo mawk in, ama thatang hatna kisa mawk in, khuaizu khat, khuaizu na om mai na, tua a humpi i bang cia a guh hawm te sung a na guh khawng na kai hi ve. Tua la in tua ne in a tua pen, oh, mi hatpa sung panin a thahatpa sung di pawlkhat cin. Tua teng tua amah na buai mahmah lel tak e. Amah buai nading na hih peuhmah lo e. In a tuate pen thuhaksa na dongin a huaten, a lawmnu ahih ciang a ngai kine in ah, na thuhaksa bang hiam, bang hang gen lo na hiam? Kei zeze a cihte na gen mawk ahih ciang a Philistine miten a theihte lawmpa heh in nuak mawk e. A Philistine galkapte 30 khawng that in, tua a kikhap uh a liau sum dinga sai hadial puan ahi zong ma tua pia cin hi. Pia in ah ciahsan vingveng. A zipi lo in a pi dih a pai hi in a ciahsan vingveng hi a. A ciahsan teh a makpa ding zong bang ci dih a, a sungpa ding zong nasia ka sak veve, a moliahpa na kitengsak ziau tua ni mah. Cihnopna ah tua bang ana Pasian in ah ei pen bang ci dih a, na khat peuhpeuh hih Samson bangin ah, mate Samson pen makai dih a kite, ei pen bang dingah Pasian in ah hih leitungah bang dingah hong paisak. Pawlkhatte ahih leh kei bang ci a, genthei kisa, innkuan sunga dingin ah sum le pai zong khak, pawlkhatte ahih leh amah a ding, amah le amah mah a dingin ah pilna sinna dingin ah sum amah mahmah zong hih ke genthei kisa. Ahi hang Pasian in a tua ding mah ei hong bawl hi. Ama i hong bawl dan tua dan hi. In Samson mah ama kibawl dan a, aman na mangngilh den kei ahih ciangah hih bang teng tuak to zia zuak. Heh mawkin nuak cih bang khawng pen ei dan dih lo, ei Khristian dan dih hi lo. Mate thu khat la khat hong om ciangin ah, kikup ding khat ahi zongin ah, songphiat ding khat om ahih ciangin ah, heh ding in ah, hehna tawh pan ding cih bang pen ei Khristiante hi vet. Ei Khristian paizia hi vet. Aw, tua ci leng tua hi dei ve. Tua ci leng tua hi dei. Tua ci khat le khat a kitelsiam dingte, khat le khat a ki-it dingte, i hehna pen a hum zo dingte, i hehna pen Pasian kiang pan pai hi lo, dawimangpa kiang pan pai, ze-etna hi a ci zo ngiat. Amen. A hum tinten zo. Na tua na ci lo. Samson in tua na ci lo. Tua na ci deuh suai lo. Mi va van thah suk. Amah pen tua dana mi that ziauziau dih lo. Gideon dana galsim ding hi ngiat, makai ding hi ngiat. Vasa that suk ziau, damiah bu, damiahte nasep, migilote nasep danin ah va sem suk, va vat suk in pia ziau. Tate a sau vei simte a pai kikte, keelno khat tawh pa a zia va hel kikte a zi pen mi zi na suakta ziau. A tua pen heh mawk leuleu ahih cianga ngia hon khat, ngia 300 khawng manin a mei kizom dildel a khih in, mei lah khih in a mei ah tua Philistine mite i mangbuh lo ah va taisak. A taisak teh bangci, a mangbuh teng kang mang e. Ama i kipiansak zia tawh lamdang lua, kigamla tektek e. Tua bang gamtat pen khel gamtat, khel lungsim khel e, thuhkikna. A galte tungah a hoih lo pen a hoih lo tawh thuhkikna. A taktak cileh a galte hoih loh lianna zong hi lo, ama i kinat lohna hanga a piang hi inah, a tua a galte thuk dih zen inah, a galte inah tua bang ahih leh hih teng inah, an le tui, a kauh pet inah ante uh mate a crop teng uh pen, bangci a tu kum kial tung henla ci mawk inah lungsim hoih lo nei e. Tua dan ding hi peuhmah. A taktak inah i nuntakna ah, Khristiante nuntakna, na galte na it in. Tun Facebook khawng a mu zelzel. Men awng lai, sisuk pawlsuk than cin thungetna bang a hel pawlkhat maw. Kigamla lua, ei kigamla lua, Pasian tawh kigamla lua. Thu i ngetsak, Samson in tua bang lai inah thu na ngetsak hi leh tua sanga na hoih zaw Pasian in piangsak hang e. Amen. Thu na ngetsak loin hoih lohna pen, siatna pen siat mahmah. Tua hangin ah hih Martin Luther King in bang na ci hiam cih leh hih gamah mivom mikang a kikhuai cian a bei nadingin ah a hanciam Martin Luther King. Khuamial pen khuamial in ah hemkhia thei lo. Mate, khuamial pen khuavak bekin hem ci na a min. I galte pen tua bang hi dih lo, thu i ngetsak dih. A tua bangin ah Samson in ahih ciangin ah bang ci hiam cih leh, ahih bangin ah piang takpi in ah a galte in zong na kheh mahmah. Ai, tua bang mi ahih leh mat ding hi, thah ding hi. Tua lo ngal a dang om lo, ahi leng zong tua ci ding. Tua kawmkal ah amah pen mun khat ah bang ci ah zawlhel, numei bekbek tawh buai, mate, numei bekbek tawh buai, a buai loh dih tawh zawlhel in ah, Delilah tawh hong kimu kha ci ni. Delilah tawh a kimuh ma in ah bel, zawl bang ci a kulh kongpi dom in amah a hatna hon khat kimu ci. Delilah tawh hong kimuh tak ciangin ah Delilah pen ngai mahmah ahih manin ah, amah i cih bangbang, Delilah i cih bangbang a tamzaw pen mang hi. A hatna, Philistine ten hih zahta, hih mipa a hat pen a hatna koi pan hi ding hiam? Aman pen kan khol khol lo hi, ahi hang a galten pen kan, a hatna na kan. Khat veivei ciangin ah en ei le ei pen kitel lo hi a. Ei, kei pen, nang pen, na hih na zawhna, na hih zawh lohna pen koi pan hiam? Ei le ei pen, i pumpi pen kimu thei lo hi a. Mi thu peuh gengen, ei pumpi ei le ei pen kimu thei peuh. Ina, Samson zong ama i hatnate koi pan hiam? Amah pen kua dingin ah, bang dingin ah kimu, kibawl hiam cihte sangin ah, na dangte tawh kin, a galte in ah, hih pa pen koi pan hiam? A hatna koi pan hiam? Theih nuam hi. A theih nopte bang, Samson kiangah, Samson in ah, hih bang hi leh, ei teng that mang ding, zo mang ding, i khut sung panin ah suakta ding ahih manun ah, a hatna theih sawm ni ci-in ah, Samson i ngaih mahmah a zi dingin ah, ahi, a it mahmah ci ni, Delilah tungah hong pai un ah, Delilah kiangah, "Ei, na tapa, na lawmpa i hatna hong theih sawm dih o. Nong theih sawm a, kote khut sungah nong piak zawh leh ngun dal tul val, mate, 1500 ci hiam, tul val hong pia ding hi ung," ci-in ah kamciam pia. Hih tengah, hih tawh kisai in ah ka ngaihsut khak in ah, Topa Jesu mahmah zong ngun sum mah tawh a kizuak. Mate, sum na khempeuh, na hoih lo khempeuh, ze-etna khempeuh pen sum tawh kipatpet vive ahi. Ina, ze-etna tampi tak, ze-etna thuak dingin ah hong kipan. Hih tengah ka gen nop in ah, hih tengah zi nei khin, pasal nei khin hi ta leh, siatna a tamzaw, siatna, ze-etna a tamzaw pen Piancil pek panin ah Pasian in ah, ei i it pen, ei i ngaih pen, ei tawh a kinai pen te panin ah ze-etna hong paisak. Ei i uk pen, computer i uk pen le tua computer panin ah ze-etna pawlkhat hong pai. Music tum na siam le tua music panin ah ze-etna hong pai. Kiphatsakna, kipilsakna, kiliatsakna cihte pen ze-etna. Tuate Topa'n zang lel. A gamlapi panin ah hong pai ding in ah, ze-etna hong pai ding in ah, hong pai lulu ding in ah hong ze-et hi peuhmah lo hi. Ei uk penpen, ei duh penpen, ei it penpen, ei neih penpen, ei kipiakna penpen Pasian. Hih tengah zong Samson pen a ze-et hi pen, amah tawh a kinai pen, amah a it pen a zi Delilah na hi gige. Aman um, a ze-etna, a kitunna, a tuah taktak nading, a sih dong nading pen hih Delilah pan. Delilah in ah, "Ei, u aw, mate, ngai mahmah takpi na hih leh na hatna hong gen dih in." Aman zong bel gen takpi sam lo hi. Gen takpi pah. Ka hatna pen, bang a hia, khauhual, patkhau, a kiphek, a kihual sitset tuate, sagih tawh hong hencip inla hi lecin. Ahi hangin ah, a khat veina, a nih veina, a thum veina, aman khem zo hi, a zi khem zo hi. Cihnopna, ze-etna nang zo hi. Maw, ze-etna nang zo, a thum veina, ze-etna nang. A li veina takte bang ci, nang zo nawn lo, gen kha hiau maw. Hih tengah ze-etna a puk tak ciangin ah Pasian tawh a kizopna, Pasian pen ama nak ahihna mangngilh kha in ah, ama idol, ama it mahmah ahi, a hoih mahmah, a mel hoih mahmah Delilah, ama idol hong hi in, amah tawh a kinai pen kizopna hong hi in, amah a piangsak, ama i nun, ama i nak danin hong hih takte ze-etna. I gennopna in ah, i idol mahmah, hoih i sak mahmahte, hoih i sak laitak nangawnin, ahi zongin ah, ai kei leh, i siat mahmah laitak, haksa i sak mahmah laitak nangawnin ah, i Topa, mate, ei hong bawlpa, i nak, i kizop det ding, kizopna i bawl det ding, khat veivei ciangin ah, nasep kim lua, lua, baih vet lo. Kikhop ding khawng, Pasian thu sin ding cih khawng, nak hehsuah huai hi ven. Nak hehsuah huai hi ven. Na thei uh, na thei ding mate. I lungsim ah om vet kei. Om vet lo. Ahi hangin ah, paipong tete ning ei. Ci dih i paipong pen, i kim a pam ah, hong siasak ding pawlkhat pen, i nawktan zawhna, ze-etna ah i puk lohna, hong neipa i phawk tintenna hi. Amen. A tua ci zo dingin Topa'n kei a kipan note zong mate thupha hong pia. Hih tengah Samson a puk tak ciangin ah Delilah in ah, a cih mah bangin ah, Philistine-te ahi zong, Delilah tawh a kiciamna sumte pia in, Samson zong hong kiman ngenga tai. A kimat teh zetna, a puk teh zetna in a nan zawh loh teh amah tawh Pasian kipelh ta ahih ciangin ah a thahatna tengin nusia ta. Hih tengah pen Lai Siangtho thakah Hebrew Lai Siangtho sungah Samson pen kigen kik ai ve khat. Kigen kik. Tua tengah Samson pen amah pen mi siangtho, mi pahtakhuai, Pasian mi hi na ci mun khat. A hang pen amah Nazir mi ahihna tawh zong hi kha thei ding. A taktak a bel hi mah e. Mi siangtho hi mah e. Zetna puk hi mah maw. Zetna puk hi. A hanga nang zo lo, zetna nang zo lo mawk ahih ciang Pasian i mission pen, ama tungtawna Pasian i mission pen a tangtungsak zo lo pa. Tuni in ah i nuntakna Pasian in bang ding ang deih taktak hiam? Kei bang dong hih dan dih kei ve ning aw. Pasian deihna. Khua sungah ahi zong, ka omna peuhpeuh ahi zong, hih dan ciang bek dih kei veng aw. Hih dan ciang dih kei ven, Topa bang dan hi tak pia le cici lai ing tu dong maw. I dot thithe ding kisam hi. Pasian i hong deihsakna, Pasian in ah leitungah mission hong khahna, leitungah hong koihna, hih dawimangpa, leitungah a kikhiasuk dawimangpa i munah nang mission hong khahsuk. Pasian hong khahsukna bang hang hi peuhmah dia le kei mun ding pen bang cia i dot det ding kisam. Samson pen tua ci lo ahih ciangin ah Pasian mission pen awngmian lo in ah a tawpna ah amau hih dena i gen ahi a pasian uh dragon tungah hong ap uh in ah dragon phaya ciang hih a biakinn uh ah hong paipih in ah a mitte khelkhia in, mate Pasian tawh kizom nawn lo ahih tak ciangin ah a mitte khelkhia in, hih a mit khelkhiatna zong pen Lai Siangtho te a siamte a gente amah pen a mit tawh buai lua, a mit tawh buai lua cih ciangin ah nungak tampi a muhna tawh buai lua ci ve maw. Lai Siangtho sua cih mahmah na mit tawh, nang kha tawh na kizop theih nading nate, gentehna in ah na mit hong khialhsak le na mittang khelkhia in, na khut in hong khialhsak le na khut sattan lecin vantung gam na tansa in manpha zok pekpek hi a ci pen hih sungah kimu thei kik ai ve. I ci ngaihsut, i ngaihsut kik ciang a mit kikhelsak hi. Lai Siangtho siamten a mit tawh buai lua ahih manin Pasian in a mit a kikhelkhia ding a bawl hi. Ina i buaina penpen tawh i awk tak ciangin ah tua i buaina penpen mah tawh Pasian in thu hong hilh. A mit a khelkhia, a tawpnate bel amah zong kisik kik sang. Lai Siangtho sakah thakah ka cih dena, Hebrew Lai Siangtho sungah pen amah mi siangtho, mi thupi khat a kicih nekna, a hih lohna, a hoih lohna teng pan kisik kik in Pasian Kha Siangtho sam kik. Mate a tawpna ah khuampi nihte, a sutpi nihte pom in ah sawnpa in ah, ei Topa aw, a tawpna in hih bek hong gen ing, a nang hong gen nawn. Mate hih mite, hih mi tampite ka galte phung lasak in, hihte tawh ka sihkhop theih nadingin na Kha Siangtho, na thahatna kei hong guan kik ing ci Pasian kiangah kiko kik hi. Hih a kiko kikna in pen a genna uh ah manpha mahmah hi ci. Lai Siangtho thakah zong a pa kikna pen hi, hi kici. Ina a cih mah bangin ah Pasian in ah pia mawk hi. Bangzah ta i sia zongin mate khat veivei ciangin ah mihing hih manin ah kiheh thei lua, kithanem thei lua, i tun loh nadingpi kitung thei lua, mite zong kitawng thei, i nai pen tawh zong kitawng, i nu i pa zong kizahtak lo thei, i lawm le i gual zong kinuihsan ziau thei ahihna khat khawng. Ei, ama i hihna kisa, ei, ama hihna hi lo, Pasian hih. Ama i, ei, neng tuang bang, cinong ka sui uh cianga mi hih dan aman hih lo se, aman hih ci pik leuh leh hih leuh se, na ngah leuh leuh se e. Ama hih dan e tua, mi a tuh khui lo. Ama hih dan, ai hang ko nui ngei ngai pong e. Nui ngei ngai pong. Ko piak theih sa mawkin ko nui ngei ngai pong e. Pasian piak ai ve amah. Amen. Pasian a tuam vilvel a piak ai ve. Mi i hih bang ci a, mi i hihna i nuihsan het loh ding mate. Aw, Pasian in amah hih dan em. Pasian thupha hi. Pasian hoihna mah i pulak ding hi zaw. Nuihsan hawlhawl in. Mate, i vet lo kigamla lua hi ve. Ina, hih tengah ka cihnopna in ah, i hihna, amah hih Samson in ah bangci, a tawpna ah bangci a, ama i thahatna pen ngah kik zo in, a Philistine mite tawh sikhawm hi. Ahi hang a tangthu ah pen Philistine mite pen i kiang panin ah suahtakna ngah tuan lo hi. Maw, Pasian mi ama tawh hong mian. I nuntakna ah Pasian i hong deihna taktak zong mu, ahi hangin ah i kim i pam tawh i buai luat leh Pasian i mission a kikhahsuah. Ena, Lai Siangtho sung thak a bang ki-at in, mihoih a kicih kikna leuleu ciangin ah i et ciangin ah, bangzah tan dena ka cih i hihna khatpeuh, mate, bangci a Pasian in hong piak hi in ah, Pasian zong kik thei ding, bangzah ta khial ta leng, Pasian in mission khah hi in ah, i hong mian kei phial zaw in ah, a tawpna ah ama i deih bangin ah ta lo in ah, ahi zong i si i nuntakna i pia phial zaw in ah, a tawp Pasian mah ci a i kisikna te i kam tawh i pulak theih. Mi in a za vuavua phamawh kei e, mate, ei le ei mahmah Pasian kiangah i kam tawh, ei Topa aw ci a hopih kik hi lehang, Pasian in ah a ngei bangin ah i thahatnate, i nosuahnate, ama lamah i kipiak zawhnate hong pia thei kik lua, mate, hong pia thei kik lua in, tua i nungsia i khialhna na khempeuh, i cingtak lohna khempeuh zong Topan maisak thei hi cih kimu thei hi maw. Tua pen ei i Khristiante in ah i lak theih ding, i muh theih ding khat na hi gige. Ina Samson tangthu i et ciangin ah, tangthu dan ziau hi napi in a sungah pen ngaihsut theih ding, ngaihsut nakpi a ngaihsut theih ding thu tampi, mihing i hih ciangin ah i thahat hun, i thanem hun, thanem hun, thahat hun cih pen Pasian tawh i kizop hun, i kizop loh hun tawh kisai mahmah hi cih kimu thei. Tua khit ciangin ah, khangnote i hih manin ah, i khangno lai in ah, bangci di a, i kim i pam tawh Pasian i mission, Pasian i deihna sangin ah, ei i personal buainate ultungsak in ah, i kim i pam tawh, i kim i pam lakah a val a kana kibual luatna cihte hong mu thei. Tua bek tham lo in ah, i nu i pate ahi zong, ei sangin ah a kum tamzawte cingin, amau i Jew-te i ngeina ah, ei sangin ah a kum tamzawte i nu i pate i lungkim lohna khat, mate, ei pen a vom a kang lak a om ta i ci a, a vom kheng kita kiteng ni, a kang ta kiteng ni, i nu i le pa pen, hi kei deuh ve aw, hong cihna khat pen, hi kei ei, tu hun ci a tua ci mah, na khempeuh, mi khempeuh a tua ci, ci hi lo zaw in ah, i nu le i pa i deihna mah man ding a thupitna zong lak. Bangci di a, khangluite in ah paunak, nu le pa thumang a nah lawh pek ci, a na thei tuan lo mah. Nah lawh pek cih ciang a daupai. Daupai cih ciangin ah a sep a bawlna awngmian, a vaihawmnate Pasian in pan tangcing bucing. I theih mahmah ding ah, tua i nu le pa i lungkim lohna khat zong, kei a ding ah, future ding, mate bang a ci tam maw cih i ngaihsut gige zong phawksak. A tawpna, ze-etna i tuah ciangin ah, mihing i hih ciangin ah, ze-etna i tuah ciangin ah, koici bangin ah do. Ze-etna pen koi pan pai thei? Ei idol khat pan pai thei hi. Ei tawh a kinai khat pan ah om hi. Ze-etna a om lo hi peuhmah. Pauno in bel, eite bel ze-etna in ngawlmawh kei lua, nak thupi kei lua ci. Tua dan hi lo hi maw. Leitungah a hoih le a hoih lo nam nih bek om. Pasian le dawimangpa bek om. A hoih lo lam i ngaihsut simsim in ah ze-etna ang tungtung. Dawimangpa pen ang tungtung, na kiangah ang tungtung. Tua ahih manin ah, thu li kimu thei in ah, hih thu li teng pen ei a ding in ah i zat thei a, ei nuntakna i kibulh theih leh, hih tungtawn in ah Pasian in ah, eite thupha hong pia in ah, Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh tatsat lo in ah, Pasian pen ei i pianna ngiat, i nak, i source ahihna kitatsak lo hi cih hih teng tawh a kihanthawn hi ni. I genna sunsun a hoih a om leh Topa in ah thupha hong piaksak hen la, tawpna la tawh zom to ni mate, kei thungetna tawh. Halleluiah. Nangta kong biak Topa Sia, nangmah hehpihna hangin Topa, kote in kal khat sung tawntung ka sep ka bawlnate uh zo bek tham loin, tuni in na ni siangtho ni in kote khat le nih a i theisun kikaikhawm in na biakbuk siangtho sungah nangmah kong pahtawina uh ahi ciang dong a patna a laizang a tawp dong gualzawhpih na hih manin na tungah lungdam ko masa ung. Hih sungah Topa Sia, ka zak uh thute ahi zongin, a kisa late ahi zongin, naupangte kiang panin hong pai na thu na late khempeuh kote adingin ka ciau ciangin khat zong pelem loin ka nuntakna uh ah mal khat mal nih a um theih, hong luai theih nadingin thupha nong piak ding le ka hun neih lai uh maikal ah hih ciang hih tengah kong kikhop kik mateng uh nangmah in na siangtho tawh nong cin nong kep dih in, hih thu teng Topa Jesu Khrist min suang ngenin ki-ap ung Topa Sia.